Mae hwnna'n cael ei ddarlledu wedyn? Os hwnna'n mynd allan ar sain y gorau yn Wrexham, mae darllediadau yn mynd allan ar bob math o asaf radio trwy'r gogledd orllewin i gyd, ond sain y gorau oedd hwnna. Ti'n mwynhau dy waith? Ydw. Mae'n hollol wahanol i'r gerddoriaeth. Yn sicr. A be am ni sôn am gerddoriaeth nawr? Achos wyt ti heb gadael hwnna o gwbl nag wyt ti dal i gyfansoddi a chanu? Ydw. Dydy'r gerddoriaeth ddim yn dod cweit mor aml ag yr oedd yn yr 80au, achos mae rhaid gwneud biawaliaeth, neu felly mae rhai pobl yn dweud beth bynnag. Ond dwi wedi cadw'r peth fel rhywbeth o ddiddordeb, ond o'n i eisiau aros tan ryw adeg pan o'n i'n gallu ymroi fy hun yn gyfan gwbl i mewn i'r gerddoriaeth, i greu rhywbeth newydd cyn mynd allan ar ryddhau album. A dyma'r amser wedi dod. Mae wedi cyrraedd nawr. Do, mae wedi dod. Pa fath o gerddoriaeth ydy? Di newid i be o ti'n neud yn yr 80au? Ydy, cryn dipyn, achos yn yr 80au oedd y syntheseinyddion i gyd yn rhywbeth hollol newydd. A mi oedd cerddoriaeth gyfoes Cymraeg yn traddodiadol. Dwi'n dweud traddodiadol, nid telyn a piano pethau fel yna, ond gitar, trwm, rhyw agwedd roc tuag at y peth. A mae oedd yng ngerddoriaeth i, ti be bach yn fwy ysgafn, ti be bach yn fwy dawnsiadwy. Ac erbyn hyn, wrth gwrs mae pawb yn gwrando ar gerddoriaeth dawns. So be dwi'n gwneud ydy'r gwrthwyneb. So dwi'n mynd yn ôl i'r sain traddodiadol roc. Dwi'n dal i greu'r gerddoriaeth yn electronig. Dim ond syntheseinyddion sy ar y recordiad, ond maen nhw'n swnio fwy fel offer traddodiadol fel gitar, drymia, piano ac ati. Dyn ni'n mynd i glywed y sengl newydd un o fyny, beth yw enw i? Dim mwy, mae'n dod oddi ar yr album newydd, sef Diolch yn Fawr. A mae hwnnw allan? Ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, gred. A wrth gwrs wyt ti'n mynd i fod yn canu yn y Steddfod fyd, yn ardal di Wrexham. So drws nesaf i'n TV. Drws nesaf, wel byddwn ni'n edrych mas amdano ti, John. Ia, diolch. Ac edrych mlaen i glywed y gan nes ymlaen.